Mamy dziś, drodzy Państwo, 1 kwietnia, ale to, co Wam powiem, to nie jest żart. Szanowna widownia donosi, że pojawił się kolejny wspaniały materiał, tworzywo na masakrę. Rzekomo w lubianej i cenionej sieci Żabka pojawiła się kanapka o enigmatycznej nazwie Pan Żur. I rzeczywiście wejrzałem do internetowej gazetki Żabki. Jest tam taka kanapka. No i zadacie sobie pytanie, jak można przełożyć smak zupy żuru na kanapkę panini. Pójdę specjalnie do najnowszej i największej Żabki w mieście, kupię, zjem i stestuję. Cmentarz w tle, przypadkowy mam nadzieję. Redaktorski obowiązek wzywa. Ty, ktoś sam wyciep fajny telewizor. Ja to szmola. Już się go chyba wezna. Oto i Pan Żur, najnowszy krzyk żabkowej mody w okolicznościach bytomskiego rynku. No i słuchajcie, co mamy w Panu Żurze? Mamy w Panu Żurze to, co oczywiście w tradycyjnym żurze. Biała kiełbasa, jajko i sos chrzanowy. Czy to jest to, co tradycyjnie znajduje się w żurze? No nie. Połączenie jak na panini, niemniej jednak nieco dziwne. Apetycznie, kulinarnie nie porwało. Ze wszystkich składników w sumie czuć tylko białą kiełbasę. Czy oddano tutaj ducha żuru? Absolutnie nie, bo jak wiadomo w żurze nie ma ani jajka, ani białej kiełbasy, ani chrzanu. To mogą być składniki co najwyżej żurku, może barszczu białego, nie wiem. Natomiast pan Gołąb już bardzo się zainteresował panem Żurem. Masz, poczęstuj się. Nie dla gołębia. No, pomimo mojego braku zachwytu widzę, że towarzystwo zaczyna się robić konkretne. Ewakuuje się. Także w przypadku pana Żura, tym razem bez wielkiej kontrowersji, bez zachwytu. Jestem zawiedziony, muszę powiedzieć. Myślałem, że przynajmniej wyjdzie jakaś konkretna masakra, że tam Żabka się znęca nad Ślązakami albo coś. Pozostaje jedynie czekać na kolejne próby podebrania Ślązaków.